Hey yo, what's up guys? Balik lagi bareng gue di channel ini. Kali ini gue akan review cara bikin stiker di Pixel app. Ya, ini new text ya, kita edit. Ini contohnya song 04. Oke. Lalu ini yang sis. Ya, ini kita besarin dulu ya segini. Terus ini fontnya, font Brickbow lah ya, ini yang Brickbow. Terus ini oke. Terus stroke enable. Terus ini agak tebalin dikit segini, oke. Sini tekstur, ini tinggal milih gue milih yang hijau ini, langsung gini. Terus gini kita copy gini, terus edit contoh, oke. Begini ya, ini diginikan, terus dikecilkan dulu ini, oke. Terus teksturnya kita hapus, kita pilih yang lain, umpamanya apa ya, ini ya gitu. Terus gini, oke. Gini gue struknya ini gue ganti ya supaya nggak samaan ya, seperti ini. Terus gue kasih shadow ya, ini shadow gue yang buat contohnya merah, yang buat ini shadownya apa ya, sebentar, pot biru aja, oke, biru, oke. Terus kita kasih gambar dulu, ini yang segi 1, 2, 3, 4, 5, 8, 5, 6 tuh, 3, 4, 5, 6 itu. Kita kasih gambar gini. Terus kasih oke. Udah jadi kan, tinggal yang ini transparan. Terus kalau masih mau dikasih background from gallery, ini backgroundnya tinggal milih guys. Kalau gue sih suka ini gini, oke ya. Terus gini, ini agak gue geser ke sini dikit, ini. Terus save as image, save to gallery. Terus langsung gue buka galeri gue, ini album, ini dia contoh. Ini juga tadi habis gue bikin. Terus ini juga gue bikin, ini. Oke guys, itu tadi tips-tips untuk bikin stiker di Pixel Lab. And bye, dan jangan lupa subscribe, like, and comment, dan share video ini.